Identidad Paraguaya. Purahéipe, Los Tres Sudamericanos, mboy ary, mboy áñoma piko og̃uahẽ vove Tupãsy Ka'akupe ára. Navidad ha Año Nuevo ogueru ñandéve ava'ãi purahéi. Ha Los Reyes-pe, Dúo de la Simpatía Quintana Escalante, pe purahéi ome'ẽ ñandéve pe identidad. Ha péicha javete, oimeva'erã opaite henda rupi a Paraguáipe mercadoha rehe, tienda ha rehe, supermercadoha rehe. Ou ha ohóva hikuái avati ku'i sopa paraguayarãicha, jaguereko avati chipa guasu, so'o ka'ẽ taha'e ha'éva opaite henda rupi, preparación-ma ko árape g̃uarã. Ha péicha javete ro'e peẽme Buen día, Paraguay. SNT, Sistema Nacional de Televisión ko 50 año. 2015-pe ombotývo ha 22 años de kay'uhápe 17 departamento-pe maitei opavetévape g̃uarã ha ñane retãme. Ha upéicha avei ñane retãgua jaiko porãve rekávo ohóva tetã ambuére. Ha jaiko porãve jejuhúvo ou jeýva ko ñane retãme, peichahágui oiméramo g̃uarã iñambuéma ohóvo chupekuéra g̃uarã. Muy buenos días América, buen día Europa. Mba'éichapa upe gotyo ha Paraguáipe penera'arõvo oime oñembosako'i. Peẽ pejuséva upéichante avei ajépa pehendumi mba'épa he'i ko purahéi. Péicha la preparación niño ára og̃uahẽ jahechápa rupiete. Ko'ã video 14 rojapo concurso umíva nemandu'ápa Guido? Eh, Guido Chey. Ko'ã mba'e ãva jajapóramo Dirección de Cultura Popular-pe ha concurso Medalla de Oro Presidencial arandu ka'aty térã taha'e ha'éva. Ikatu hag̃uáicha rogueru peẽme kóicha tuicha la preparación Quiñones Moray reheguáva ha ñaime oñondive. Guarani paraguáyope romombe'úvo peẽme mba'éicha ha mba'épa oĩ hína ko'ã ñane retãme ha upekuévo noticias nacionales, internacionales, marandu opaichaguáva, información deportiva piko ha vacaciones. Oĩ hína ore irũ roguerekopáta peve. Jahechami diario umi roguerekopáma mba'éichapa preparación avei omombe'u ñandéve ha péicha javete amombe'use peẽme ko árape mba'épa jaguerekóta ñaína. Jahypýivo tavarandúpe con un poquito de folclore y de identidad avei ha jaguerekotahápe Asunción oiméma ha'ekuéra amo gotyo térã pe hetaitémango ajerure, hetaitémango ajeplagea, alguna de la suerte ko ñaroko'ẽnte ja'e niko. Ha justamente en tiempo de Navidad kay'uhápe oguereko sapy'a chupe. Ha'ete umi pinda remombóva pe ýpe ha ojeroky hína ha ndoikutuséi ha rogueru péina Paraguay 3, muy buenos días, buen grupo musical, música paraguaya tradicional-pe ha upekuévo peteĩ mba'e iporãva guaraníme g̃uarãva. Las canciones del mundo ñambohasa guaraníme, upéva peteĩ mba'e neporãva ha upéva ojapo ha'ekuéra oñomoirũmbávo. Paraguay 3 oĩ ko árape ñanendive, oĩháme los hermanos Dilda, Elsa ha Guido. Ha pehendumína, mba'éichapa penemomaiteíta guaraníme purahéi ñande jaikuaáma voi castellano peguáva. Pesebre rovái, clericó, kambuchípe, sandía, flor de coco he'ívo ñandéve mbokaja poty, merõ, piña apytépe, kóicha ogueru ñandéve Paraguay 3. Din din don. Din din don, din din don, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Din din don, din din don, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Navidad og̃uahẽ ha mborayhupave. japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Dindindon, dindindon, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Dindindon, dindindon, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Dindindon, dindindon, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Navida og̃uahẽ ha mborayhu pavẽ, opa ãngapýpe tekuayhu oikove. Navida og̃uahẽ ha mborayhu pavẽ, opa ãngapýpe tekuayhu oikove. Dindindon, dindindon, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Dindindon, dindindon, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. Ha oĩ peteĩ disco, oĩ peteĩ disco Paraguay 3 oguenohẽ va'ekue. Ko pyharépe ikatu va'erã ñahenóiramo chupekuéra, jareko ñande canasta de Navidad, jopóiramo, regalo-ramo ñame'ẽ hag̃ua pe máva jahayhúvape. Ãva jaguereko va'erã Paraguay 3 héra, kóva ko grupo musical ha ha'ekuéra avei ombohasa guaraníme. Qué privilegio para la lengua guaraní ajépa. Péicha ñambohasávo ko'ãva. Opaichagua purahéi jaguerekóva ko yvy ape ári jahechauka kóicha guaraníme ikatuha ñambohasa purahéi térã El Quijote, Martín Fierro, umi ojehaíva taha'e ha'éva, los pensamientos umi filosófico ikatu ñambohasa avei, los fundamentos científicos ikatu ñambohasa avei. Guaraníme opa mba'e ikatu. Ág̃a upéi jaháta ñañemongetami hendivekuéra. Ha ápe aimévo globalización ñañe'ẽramo, ápe ñaime ko arbolito de Navidad ypýpe. Ha ñande pesebre oĩ hendivekuéra amo gotyo como identidad paraguaya. Ha ápe, eju che muñami, ikatu ahechakaséngo kóa. Ave, oĩ peteĩ kuñakarai rembiapo kay'uhápe. Roipuru aháta rorrekeri epagátapa chéve térã ahejáta ndéve como regalo, he'i che. Ha oime pépe hína pe kuñakarai. Muchas gracias por su presencia. Ejumína sapy'aitemi. Eh? Nahániri. Bueno, pero muchas gracias. Ehechakami chéve pe, pe hova kuñakarai. Gran artista, muchas gracias por el eh, reipuruka haguére chéve. Ya hace un año, 2 años, 3 años, 22 años areko hague ko'ápe ko cuadro nde regueru va'ekue. Gracias señora. Eh, y mucha suerte ndéve upéicharamo avei. Anticipadamente ha'e mande muchas gracias por el regalo, ajépa. Paraguay 3, ahátama pene rendápe ag̃aiténtema con otro tema musical. Sapy'aitemi, eh, jahatati corte comercial-pe, marandu ñemurã. De flor de coco, Navidad. Noche de paz, noche de amor va'erã ko pyharépe. Anichéne taguatoresay ha iróa ha tuichaite trinki rehe. Mama ha papa renondépe ha mesápe oka'úa ka'u argel korócho último espectáculo pe apio Noche de Paz. Ajépa? Ha Paraguay 3 este día ñanendive. Muy buenos días chupekuéra, Guido. Muy buenos días, mba'éichapa Ramón. Buen día. Mba'éichapa Ramón. Buenos días, buenos Che días. Dilda, mba'éichapa don Ramón. Che ko roikuaa porã. Ajépa? Nde resarái Los che réra hermanos aretereíma ndajajochavéi. Dilda, Elsa, mboy año, 22 años omboty kay'uhápe ha peẽ hi'ã chéve ojapo 20 años pejuhague. Roñepyrũ rojupa. Bueno, muy importante. Che g̃uarã 24 ma. 24 años. Guido hetaite ñamba'apo pe video jajapo hag̃uáicha de las canciones de ganadoras de Kay'uhápe umíva ha peẽ pegravákuri avei peteĩ tema. Sí, upeichaite Ramón. Ko Noche de Paz jagrava va'ekue, ndéiko ereko upe grabación upéva? A veces reindy la oguerekóva hína. Ore, ore Dilda ndi roguereko upéva upe grabación ha iporãitereíngo ojejapo va'ekue upéva upe tembiapo Ramón. Okápe jajapo va'ekue. Upéva, okápe jajapo va'ekue. Jareko va'erã algún momento digital-pe. Oĩta, Ikatúnepa? Ikatúne, mba'éicha ndaikatumo'ãi. Néi, néi, néi. Mba'éiko ojapo ko arreglos musicales hi'ã che oĩma voi disco-pe Guido, nde? Che ajapo upéva ha oĩ ore no sé, una partida lo mitã músico-kuéra avei omba'apo va'ekue orendive ha upéi ore ropurahéi Paraguay 3, Dilda, Elsa ha che, ha arpa-pe Alejandro Acosta, oĩ ñane angirũ amyrỹi Sabino Jiménez Ortega, Aravo'i, Lilio Cañete, ha heta péicha lo mitã rojapo Gracias a eso osẽ ko tembiapo. Ha pépe Helio rupive disco he'i ñandéve, Paraguay 3 Navidad, Guarani mememéiko jaguereko upéva. Guaranietépe, Guarani mememete. Ha máva ombohasa upéva? Ha che ambohasa. Nde. Añeha'ãmbaite ambohasa upépe ikatu hag̃uáicha ojepurahéi avei ñane ñane ñe'ẽme. Opa purahéi ojepurahéiva Navidad-pe, Ramón. Excelente. He, ko material, ko disco ikatu jajogua ko este día ko'ẽramo, ko'ẽmbya'éramo jareko hag̃ua. Ikatu jajogua ha. Mba'e númerope? Ikatu ore renói 0981 870 111-pe ha ore rogueraháta chupekuéra oipotávape, ajépa. Muy bien, excelente. Pype, mboy tema ija? 14 temas oĩ pépe. Oĩ una partida la temas internacionales pe Navidad rehegua ha oĩ avei ore rojapo va'ekue ha ojapo va'ekue Sabino Jiménez Ortega, péicha jajapo va'ekue Navidad-pe. Navidad-pe guarã purahéi. Muy bien, tahasamína sapy'aitemi, ikatúpa tahasami. Dilda. Muy buenos días. Buenos días. Paraguay 3 mboy tiempo-ma oguereko ha mba'éicha oĩ ko grupo musical? ¿Cuántos años hace? Ore ko remichĩ guive, ko'ág̃a ko ja ohasáma Máva pene jépa el tiempo maestro, hína. pene maestro máva va'ekue, Emilio o Badilia No, upéva Cáceres? ja ore tuicha riréma. Ore, ore sy ha ore ru orembo'e vai vai va'ekue ajépa. Ha upéi ore roñepyrũ tova'atãme roho hese. Ha tova'atãmena che taporandu peẽme. Ko'ág̃a yma guaréma hi'ã chéve. Aréma. Ha ipyahu aiko Pero noĩri oĩ, proyecto-pe? oĩ, oĩ oja ojejapopaitéma. Ko'ag̃aite ndaikatúiti nde hína porque hetaiterei la tembiapo oĩ. Ág̃a otro año. Osẽtapa? Osẽ. Sí, oĩmbaitéma. Jajapókena. Sí, señor, ja Permiso, oĩmbaitéma. permiso, Guido, aníke ñembotavy hína. Ha mba'e estilo peẽ pe, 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 che ha'e música tradicional upe penembo'e akue los grandes maestros. Ndaipóri ambue peẽichaguáva peichaite con respeto a la música paraguaya opurahéiva. Mba'éicha héra upéva? Péva peteĩ ore, ore identidad are orejapóva ore. Ha roñeha'ãmbaite ikatu hag̃uáicha avei ndaha'éi ku ñande mba'ete añónte ikatu japurahéi avei, péro oĩ porã avei la ikatúramo japurahéi peteĩ estilo diferente-pe. Ha ore a través del tiempo ajépa rojapo ha roñeha'ã ojapo peteĩ estilo especial Ramón ha roñeha'ãiti ko'ag̃aite peve. Roho, roho Ha hese. tangara umíva Tangara avei, tangara Piko oreko. oiko opyta. Nahániri, iporã upéva. Heñói. Osẽ peteĩ disco porã upéva ojejapo va'ekue ha ko'ág̃a ko ary pyahu oúva oúva hínape rojapo avei peteĩ tembiapo guaraníme ramo, upéva jajapóta avei upéi. Música Muy bien. romántica. Excelente. Guaraníme Ah, memete. bolero umíva piko. Bolero Ah, meme, umíva. umíva, umi Pejumíkena jekuaáva. ág̃a, pejumíkena ág̃a Rojúta, japurahéi. rojúta Eh? ropurahéi Ikatúnepa? ikatúicha, ikatu hag̃uáicha ohendu ñande, ñane gentekuéra, ikatu avei ere haguéicha, ndaha'éi ñande purahéinte ikatúva japurahéi guaraníme. Vea, muy bien. Hola, Marquito. Marquito Brizuela, ramoite hína ore momemete ha noporokonvidái. Eh? Mba'éiko ereko pende pópe? Eju, ejúna avei ñabrindami. Eh? Porque upéi, ñajareko ápe, eh? Upéitante piko. Eprepara, ág̃a upéi opakue programa upéicha jaguereko haguáicha, oĩ en plena preparación hína upéva. Ha péina, Paraguay 3, Di, Dilda, Elsa ha Guido ohokuetévonte, he'i ñandéve ko, ko mba'e kóva. Peteĩ purahéi heseguaitéra, oiméramo Noche de paz, Noche de amor, he'i ra'e, péina og̃uahẽ oúvo mbegue katumi la noche de amor, Noche de paz, de alegría ojoapytépe, tilín, tilín, talán, talán. Tililín talalán, tililín talalán, opárupi ñahendu. Tililín talalán, tililín talalán, py'amante ogueru. Néike maymáva tory ñamosarambi, ára iporãva ou Tupã ra'ymi. Néike maymáva tory ñamosarambi, ára iporãva ou Tupã ra'ymi. Tililín talalán, tililín talalán, ñande yvóre poty. Tililín talalán, tililín talalán, og̃uahẽ Niño Jesús. Tililín talalán, tililín talalán, opárupi ñahendu. Tililín talalán, tililín talalán, py'amante ogueru. Néike maymáva tory ñamosarambi, ára iporãva ou Tupã ra'ymi. Néike maymáva tory ñamosarambi, ára iporãva ou Tupã ra'ymi. Tililín talalán, tililín talalán, ñande yvóra ipoty. Tililín talalán, tililín talalán, og̃uahẽ Niño Jesús. Con alegría, tory apytépe jahasa porã va'erã ko pyharépe. Para toda la familia paraguaya, kay'uhápe, Paraguay 3 reheve, péicha rojapo ko brindis rohupívo ko kagua ha ipypeguáva, tory, vy'a ha ñasẽ porã hag̃ua tenonde gotyo kóicha ro'e. Muchas felicidades, salud, vy'a ha ha ñabrindávo na Dilda en nombre de los músicos. Es así, en nombre de los músicos, muchas gracias por este año precioso y que todo nos salga mejor. Salud. Salud. Feliz Navidad. Opavavévape tosẽ porãmba kay'uhápe ha Paraguay 3 péicha he'i peẽme. Aguyje. Din din don, din din don, japuraheipa, jaguerohory vy'a ko arapegua. En la disco a solas yo la vi entrar. No lo pensé dos veces para poderme acercar. Le dije mi nombre, la jala a bailar. Todo parece un sueño, no quiere despertar. Su carita, sus ojitos, los más lindos que yo he visto. Yo la admito que me enamoré. Ven, bailemos pegadito, yo marcando mis pasitos en la bachata with 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. It's like. Nosotras bailamos bachata en el medio de la pista. Su carita, sus ojitos, los más lindos que yo he visto. Yo la admito que me enamoré. Ven, bailemos pegadito, yo marcando mis pasitos en la bachata with 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. Valentino. Yo, Nambo, Fragment Music. SP, another problem. 1, 2, 3, step. Joey, I see you. One, two, three, Su carita, sus ojitos, los más lindos que yo he visto. Yo la admito que me enamoré. Ven, bailemos pegadito, yo marcando mis pasitos en la bachata with 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. Bailemos bachata. 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step, 1, 2, 3 step. It's like falling in love. Es conexión del amor. It's like falling in love. Es conexión del amor. Péicha kai'uhápe jagueru ko'ág̃a la juventud paraguaya-pe g̃uarã ko Noche de Paz rãicha Navidad-pe. Mba'épa upéva? Bailando bachata he'i ñande. Peẽ peikuaa hína mitãrusu mitãkuñanguéra. Ha pe mitãkuña continua ojerokýva hína, upéicharamo avei pe pared ochoka ápe amo hendysyry hína avei. Péicha rogueru peẽme Valentino, peteĩ mitãkaria'y, hijos de paraguayo, oĩva hína Estados Unidos-pe, rohechakase peẽme mba'éichapa pe paraguayo pegue katumi iñasãi ohóvo pe tetã ambue rehe. Ha omba'apo hína amo gotyo productor Nápoles ndive ha upekuévo umi evento tuichaichahápe ha'e oho purahéi umi Latin Billboard ha upekuévo Grammy Latino-kuéra apytépe. Ajépa, buen día, Valentino. Ha guéi. Iporã, ha nde? Porã. Opyta la vaka ha oho la guéi. Peichaite vera. Ndéiko reime amo gotyo térã ko'ág̃a sapy'aitemi ko'a Paraguaýpe? Ah, aiko Nueva York-pe ha che padre umi aiko ko'ápe Paraguáipe. Ha jaju vacaciones-pe ha jaha ha jaju. Ndéiko reestudia reína amo gotyo? Aestudia umírõ. Mba'éicha reiko? Iporãmínte, ni nde año javénteko nde reju ko'a gotyo. Aiko porã, ha nde? Ha añeha'ãngo iporã hag̃ua. Ndéiko regraváma disco? Agrava hína ko'ág̃a. Agrava peteĩ productor que se llama Nápoles ha aha chupe. Ha upépe piko bachata meméta térã mba'e purahéi? Ha che apurahéita música pop. Ere ere apurahéita. Rehechauka hag̃ua ajépa. Ndéko eñensaja amo gotyo reína ereko maestro-kuéra nepytyvõva, nembo'éva. Peichaite vera. Che profesor kuri el finado Amado del Paraguay. Ha ko'ág̃a apractica hína don Silvio Solisni pe Nueva York otro lado. Ha aiko agrava todo el día ha aiko gira-pe Europa rupi, Sudamérica rupi ha Estados Unidos rupi. Ha reparticipáma reho umi eventoha rupi ne material oñevende ohóvo, porque ápe lo mitã nandekuaái, ajépa. Ha kay'uhápe ahechakaseterei kuri Valentino peteĩ paraguayo mba'éichapa oho hína ojo'o oho tenondete en nombre de la juventud paraguaya. Bueno, así es. La verdad que ya estuve en el programa de Kay'uhápe hace, cuando era chiquitito, ¿verdad? Y venía así, ¿Y eso vos de las crees que 5 sos de la grande mañana. ya? Ahora estoy creciendo, poco a poco estoy creciendo. Ahora ya por lo menos tengo 19 años. Sí, señor. Me recuerdo cuando tenía 7, 8 años cuando venía al programa y me levantaba temprano y con unos ojos que no me quería lo levantar a las 5 ha che sy he'i, Jaha pues Kay'uhápe, jaha, jaha va'erã he'i. Moõgua nde Paraguaygua piko? Sí, O campaña así es. rehe. No, no, no. Yo soy asunceno, Muy bien. pero soy americano de padres paraguayos. ¿Hasta cuándo estás por el momento aquí en Paraguay? Y estoy hasta fines de enero por ahí. Ahora estoy en puro grabación con algunos grupos de cumbias acá en Paraguay. Como paraguayo, éxito, fuerza, suerte en tus, Muchísimas gracias. en tus sueños. ¿Eh? Muchas gracias. Gracias. Otro tema, Valentino. Ikatúpa. Ikatu. ¿Eh? Upéicharamo, esta noche, Navidad, jahasáta oñondive ko'ápe la familia paraguaya ha upéva rupi rojerure chupe parte de su repertorio ha'e oguerekóva. Ven a mi casa esta Navidad. Tú que estás lejos de tus amigos, de tu tierra y de tu hogar, y tienes pena, pena en el alma, porque no dejas de pensar. Tú que esta noche no puedes dejar de recordar. Quiero que sepas que aquí en mi mesa para ti tengo un lugar. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Chiquilla, te quiero conmigo esta Navidad. Valentino. Tú que recuerdas quizá tu madre o un hijo que no está. Quiero que sepas que en esta noche él te acompañará. No vayas solo por esas calles queriéndote aturdir. Ven con nosotros y a nuestros lados intenta sonreír. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Yo, Napo, it's all about fragment music. SP, it's always a problem. Merry Christmas. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Por eso y muchas cosas más. Ven a mi casa esta Navidad. Valentino, hijo de paraguayo, triunfador en Estados Unidos, oho, hína mbeguekatumi. Entonces, muchas gracias por tu presencia, aguyje reime haguére orendive. Ha he'i, ven a mi casa esta Navidad, ko pyharépe en familia jahasa hag̃uáicha. Eh? Ja hermano ojoapytépe, papá, mamá, ha upéi año nuevo-pe ág̃a jaháne ambue hendápe, ajépa. Muchas gracias, suerte ndéve Valentino, eh? Éxito mamo rehohápe upéicharamo ha Mila Aguilera oiko'ỹma upérupi con la información deportiva de fin. Ndaikatúi rohejávo tesaráipe ore irũnguéra orepytyvõva. Ha oĩ maquilladora kuéra, oĩ umi guardia kuéra avei ko'ápe parte del equipo de Kay'uhápe. Ore porãve hag̃ua rosẽva, ajépa orrevoka pe ore rova ha umi peinador, peinadora-kuéra, ikatu hag̃uáicha rosẽ porã. Ha péicha avei a los compañeros, ápe jaguereko a Cristian, oĩ camarógrafo-kuéra apytépe avei, jaguereko Akio-pe, Juancito, ere que che Juancito ndaha'éi Juan, he'i che, Martínez-pe g̃uarã peteĩ maiteimi. Ha oĩ avei los, los amigos, oĩ ape equipo rapykuéri, oime Juancito amo gotyomie, otro Juan, nde Juan Guasu, Barbosa, ha oĩ ambuekuéra del equipo. Miguel oĩ hína parte del equipo nameméi rohechaukáva jepi. Ajépa Miguel, nendive, buen día, mándipa reime? Ha ápe departamento técnico ja'étaramo oĩmbaite ñane compañero de trabajo. Og̃uahẽ 24 de diciembre. Ovy'ajoa lo mitã. Umi ouva'ekue tetã ambuére ko'ýte ovy'a. Ko'ág̃a rohechakasemi peẽme gente araka'eve osẽ'ỹva télepe ág̃a katu hembiapo rupive ñande ñamog̃uahẽ kay'uhápe ñane retã pukukuére ha tetã ambuére avei. Ápe oĩ ñanendive Alexis. Ndahasami, ndasaluda chupe. Mba'éichapa che amigo? Alexis ha'e ojapo ajuste, ajuste ha control. Ápe ko tuicha la nde aparato. Nde piko aréma remba'apo? Ya unos cuantos vivimos, bros. Mba'épa nde saludomi eraheka ñane compañerokuérape ha ne gentekuérape avei ko pyharépe g̃uarã Nochebuena. Saludomi che gentekuéra oĩ Itaguápe ha ñane compañerokuéra oĩ amoite sala técnica-pe. Reiméta hendiekuéra. Sí, claro. Kóicha jahasáma ko'ág̃a Darío Martínez, gran maestro, hetaitéma ha'e oporo oporombo'e. Ajépa, Darío Martínez, mba'éichapa che amigo? Iporãiterei ha hetaiterei saludo Ramón-pe ha tohasa porãite pe ika'akupe porãitépe. Mbo'ehára ne amigo hína aje. Ha'e are ojapo 35 años. Peẽ pemoñepyrũ va'ekue kay'uhápe. Ore roñepyrũ primer programa rojapo va'ekue ápe el mismo hendápe ko'ág̃a ñaĩhápe upépe voi rojapo. Sí, sí Darío, muchas Heta gracias. recuerdo oĩ kóicha mbo'ehára testimonial ja'étaramo oĩ avei ápe sonido oajustáva ha mba'e ha'e hi'ã che Borjagua voi. Arnaldo, mba'éichapa che amigo? Sí, iporãmbaite, iporãmbaite. Eremína che, mba'éicha la proyecto hína ko pyharépe nde rógape, Nochebuena en familia. Nochebuena en familia, katuete jahasa porãitéke ko fiesta oúva. Saludoita ñande parientekuérape, ñande interiorkuérape ha ñande de suerte. Aguyje péicha ñane compañerokuéra omba'apo joa ha técnico ỹreko ndaikatúi jajapo mba'eve, ou ou lo mitã oajusta antena, oho ou jey ha péina che amigo Milciades, mba'éichapa? Así es. Mba'éicha hembiapo Milciades? Iluminación. Hesape. Hesape, exactamente. Ha'e rupive jahecha opa mba'e maquinaria, jeguaka, artista, presentador ha péicha mbo'ehára Opavavetépe g̃uarã ñane hénte, kay'uhápe ohecháva ko pyharépe Nochebuena ha ko'ẽramo Feliz Navidad. Roho jeýma nendive mbo'ehára. Gracias Miguel, gracias Miguel. Ha pe kay'uhápe ndaikatúi ñanderesaráivo mbóigui nunga Lescanoi. Mbusu Dionisio Lescano avei, jagua'i paquete he'i hikuái chupe avei. Ha de todo umíva son los creadores de Kay'uhápe con el director Darío. Vicente Medina, Patito oje'e chupe. Chupekuéra g̃uarã muchas gracias. Ha Derlis Cabral, exacto. Ha upekuévo ha'ese la parte de, de luces este día en cobertura ambue hendápe. Oime oisu'úta hína con todo ko Navidad-pe hãi heta. Francisco Rodríguez, felicidades con toda la familia. Ha upéicha avei Sotelo, ha'e oĩ de vacaciones. Mamo oĩháme ko ha'e osapukái. Ajépa. Bueno, chupekuéra g̃uarã. Felicidades opavetévape g̃uarã, al equipo de Kay'uhápe mamo oĩháme hikuái avei. Ha péina para los niños de Kay'uhápe. Oĩma mitãnguéra ko'ápe ñanendive ojoheróvo hikuái Asunción ha omoakãvo Margarita Franco. Ha he'íva ñandéve pe preparación-pe ko'ẽtĩ gotyo faltan diez horas, cinco horas, faltan dos horas, una hora térã faltan cinco para las doce. campanas de la iglesia están sonando, anunciando una nueva Navidad. La alegría de fin de año viene ya, con las fiestas de Año Nuevo y Navidad. La alegría de fin de año viene ya, con las fiestas de Año Nuevo y Navidad. Faltan 5 para las 12, el año va a terminar. Yo voy corriendo a mi casa a abrazar a mi mamá. Faltan 5 para las 12, el año va a terminar. Yo voy corriendo a mi casa a abrazar a mi mamá. Me perdonan que me vaya de la fiesta, pero hay algo que jamás he de olvidar. Una linda viejecita que me espera en las fiestas de Año Nuevo y Navidad. Una linda viejecita que me espera en las fiestas de Año Nuevo y Navidad. Faltan 5 para las 12, el año va a terminar. Yo voy corriendo a mi casa a abrazar a mi mamá. Faltan 5 para las 12, el año va a terminar. Yo voy corriendo a mi casa a abrazar a mi mamá. Asunción héra mitãnguéra ndive ha para los niños que pasen bien esta noche. Ha ápe ko ambiente navideño-pe ñande jaguereko ápe ko ñande arbolito, jaguereko ñande pesebre, gracias a la creatividad y al esfuerzo de Piti. Oĩ ko Piti pérupi hína, Muchas gracias. Esa camisa de Pepe, oĩ piko. Ah, qué suerte. Upéicharamo uno de los compañeros creativos osẽ hag̃ua. Hola Piti, emañami che rehe peve, pe cámara-pe. Oh, gracias amigo, muchas gracias. Entonces avei nde rérape otra sidra ambue jaguerekóta ñaína. Jaháta sapy'itĩmíti corte comercial-pe ha ñaime jeýma oñondive. Navidad en familia. Papá, mamá. Sy ha túa ndive. En familia ja'étaramo oĩ ta'ýra, tajýra, memby kuñanguéra, kuñanguérape g̃uarãva, memby kuimba'e. Para los niños de Kay'uhápe Asunción jaguereko ko árape oĩmbaite Barry Medina, Cielo Medina, un pedacito de cielo ñamboguejýa con lo angelical oĩvo ñanendive hikuái ha upekuévo oĩvo avei Naeni, Panambi, Lucero, ha, ha, Dana, Dianita, Javier, ape oĩmbaite hikuái hína, buen día chupekuéra upéicharamo. Mamína va'echápa iporã jo'a hikuái. Muy buenos días chupekuéra upéicharamo. Ha upekuévo oĩháme avei purahéipe Sonia Penayo, Ángela Rolón, Lucrecia Taglioretti, violín canto, Diego Rodríguez, canto-pe Mario y Susi, canto y teclado-pe, Asunción héra hína. Ha upekuévo Director musical Ariel Centurión, Barakápe umi oĩ che kupépe amóto hína. Buen día, caballero. Ha Juan Aveiro, uno de los fundadores, he'i che, buen día, señor. Mba'éichapa? Ha upekuévo puraheihára avei Margarita Franco, directora de Asunción. Muy buenos días. Iporãmínte, sa tu micrófono. Mba'éichapa? Iporãite. Iporãite este día hermoso, maravilloso. Ya preparada para Ya preparada. frente al pesebre con el clericó. Ape ahecha, ape ko che guar, che camarógrafo aje'íma continuado la clericó. Oho mai, ¿cómo estamos preparados para esta noche? Emocionante la noche de Navidad. Siempre vienen muchos recuerdos, mucha mezcla de emociones. Bueno, parientes que están un poco lejos, muchos, no sé, las familias unidas. Algo maravilloso en Paraguay. Gracias a Dios seguimos manteniendo el estar siempre juntos. La Navidad paraguaya es única en el mundo. Por dar este ambiente navideño, con la vestimenta, la presencia de los chicos. Ha peẽ hace un show. Muchas gracias. ¿Eh? Peime peju haguére. Muchas gracias a ustedes porque siempre tienen en cuenta a los artistas nacionales y en esta ocasión estamos brindando este homenaje navideño a toda la gente paraguaya hermosa, que enviamos un beso grande y un saludo a todo el país. Y gracias por estar siempre apoyando al Grupo Asun Show y a todos los artistas paraguayos. Ustedes tienen presentación en todo el país cuando les llamen. ¿En Así qué número? mismo, al 0981 337 666. Gracias por su presencia. Queremos brindar después del canto. ¿Eh? Ikatúnepa. ¿Eh? Upe rire. Por favor. Ahora vamos a brindar al corazón con otro canto de Asun Show. Este día oĩvo ñanendive. Entonces, Margarita, Juan, Ariel, Sonia, Ángela, Lucrecia, Diego, Mario, ha upéi ambuekuéra allietereíma ha'ekuéra. Espera, voy a poner un 100.000 aquí en tu bolsillo. Esto es para vos, no. Muy bien. Ha'ekuéra ogueru ñandéve ko purahéi. Ñaimévarã oñondive, tory apytépe, éxito, triunfo para el 2016. Felicidades por Navidad y Año Nuevo. Ya llega la Nochebuena, la Navidad, con sus lindas posaditas para gozar. El niño Dios en su cuna nos brinda paz. Y si me das tu cariño, vida de mi alma, no pido más. Y si me das tu cariño, vida de mi alma, no pido más. Felicidad, felicidad, la Navidad, la Navidad y en el año nuevo. Si conmigo estás, si me das tu amor, la Navidad, la Navidad y en el año nuevo. ¡Qué felicidad! Ya llegan los santos reyes, frente al portal, al niño dan sus regalos, con humildad, siguiendo la luz de Venus, llegan allá, y yo en la luz de tus ojos voy a encontrar mi felicidad, y yo en la luz de tus ojos voy a encontrar mi felicidad. Mi felicidad, felicidad, en la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. Si conmigo estás, si me das tu amor, en la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. ¡Qué felicidad! ¡Qué felicidad! En la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. Si conmigo estás, si me das tu amor, en la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. ¡Qué felicidad! ¡Qué felicidad! En la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. Si conmigo estás, si me das tu amor, en la Navidad, en la Navidad y en el año nuevo. ¡Qué felicidad! En la Navidad viene el año nuevo. ¡Qué felicidad! Ajépa, ha kay'uhápe péicha, 22 años, 23 años, 2014 pe, en la lucha por la identidad. Ha péicha viernes ramo, bolerazo, con una gota de amor. Pype ñabrinda hag̃uáicha, ajépa, en la rosa. A veces amoĩta a veces chemandu'ami hag̃ua de los tiempos románticos. Ha upekuévo avei, ro'ese peẽme tapehasa porãite opavavetévape. Areko che ko'ápe katu hag̃uáicha 648 grupos musicales roguerekóva banco de datos kay'uhápe ko 22 años-pe, chupekuéra, herapekuéra, todos de la cultura popular, de la música paraguaya, del folclore, de la identidad. Ha upekuévo todos los profesores, más de 30.000 profesores de guaraní rérape, Ley de Lenguas, Academia Oficial de la Lengua Guaraní, Secretaría de Política Lingüística, taha'e ha'ehápe, guaraní rehe, brindis. Una de pero areko ko'ápe ko'ã mitãkuñanguéra, mitãkaria'y, tahána hendapekuéra oñondivepa arã ningo, peẽ pejapotaháicha upe pende rógape en familia. Aháta árupi ha permiso Akio, tahasami ko'árupi, ápe, ápe, ápe puchero de un fotógrafo ahí. Hola joven, mba'etekóvi hína. Hola Cristian, pejúna, pejúna auto chendive. Chéngo ko'ápe abrindase hendivekuéra ikatúramo un poquito más aquí. Yo voy a brindar chendive ápe nde avei. Vení, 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 en nombre de todos los trabajadores de Kay'uhápe avei. Muy bien, muchas gracias, muchas gracias. William. William, en nombre de todos los guardias jaguerekóva ko'ápe avei, felicidades. Y en nombre de los músicos. Salud. Salud. Salud, opavetévape g̃uarã, upéicharamo avei. Éxito, felicidades. Opavavetévape g̃uarã, upéicharamo avei. Ha, bien, muchas gracias, suerte. Ha pe ñamokonguévo. Salud ja'ekuévo ha ñamokonguévo. Salud, trabajo, éxito, opavavetéva paraguayokuéra jaiko porãve rekávo Paraguáipe ñaime oñondivepa. Felicidades, salud.